ធានីវណ្ណាតយ៉ាហ្នឹងហើយចូលលោកបើខ្ញុំទៅអញ្ចឹងមួយទៀតខ្ញុំទៅរៀន master អញ្ចឹងតែខ្ញុំអត់ចង់ research ទេលោកគ្រូអានឹងបានតែអាហ្នឹងវាស៊ីសដោយសាលាដែរប៉ុន្តែពេលច្រើនចង់ក៏ដោយនៅឆមាសចុងក្រោយហ្នឹងគឺប្រហែលជាត្រូវធ្វើ research ហើយចង់មិនចង់គឺយើងរៀនតែ3ឆមាសដំបូងហើយទៅឆមាសចុងក្រោយគេគឺប្រកាសជាត្រូវធ្វើ research ហើយបើមិន research យ៉ាងហោចណាស់ក៏ internship ដែរហើយទៅ internship ហ្នឹងគឺវានៅតែចូល research ដែរអញ្ចឹងចាប់ពី level master ទៅគឺត្រូវតែ research ហើយហើយទៅហ្នឹងហើយគឺត្រូវ set paper set journal យ៉ាងហោចណាស់ក៏2ដែរបានសញ្ញាបត្របាទលោកគ្រូបើទៅថៃសួរម៉ាអ្នកទៅពួកគាត់ experience ទៅនៅហ្នឹងចង់បានលុយច្រើនទៅអឺរ៉ុបកាក់ខែកប់ចង់ទៅដើរលេងគួសមទៅឥណ្ឌូនេស៊ីដូចពិសីគាត់ទៅឥណ្ឌូចង់ទៅលេងកន្លែងសบายទៅកូរ៉េប៉ុន្តែទៅណាក៏ល្អដែរជួយខ្ញុំទៅណាក៏ល្អដែរតែលោកគ្រូនិយាយទូទៅក្នុងមួយឆ្នាំសិស្សបានទៅប្រហែលអ្នកលោកកពិត scholarship បើពួកយើងព្យាយាមដាក់ apply គឺខ្ញុំគិតថាភាគរយនៃការជាប់ច្រើនណាព្រោះទៅគ្មានអ្នកគ្នាយើងអត់ចង់ apply ទៀតសិស្សបងយើងមួយចំនួនគឺពួកគាត់អត់ចង់ហ្មងដូចហៅជួនកាល professor គេខំជាជនហោះមកពីស្រុកប្រាំងគេមកសម្ភាសមកដល់នៅក្នុង department អីគាត់ថាហ្នឹងហើយគាត់ថាសម្ភាសហើយគឺជាប់យកហ្មងគឺទៅពួកហ្នឹងដូចហីអត់ខ្វល់ចង់តែទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនឯកជនដូចតែហេអញ្ចឹងគ្រូមកពីបារាំងហ្នឹងគូគាត់មកឲ្យហ្មងស្គាល់តែថៃហេអូពួកគាត់ដូចជាអត់បរិញ្ញាពួកយើងហ្នឹងហើយអត់បរិញ្ញាពួកយើងផងគាត់បរិញ្ញាតែអ៊ីកាត់គាត់មកសម្ភាសហើយគឺជាប់យកហ្មងអត់ខ្វល់ហ្មងអត់ទីអីទាំងអស់អត់មានទី IL អត់មានទី TOEFL មានទី DEL អីទាំងអស់ចុះគ្រូឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាខ្ញុំរៀនចាប់ឆ្នាំទី5ហើយតែខ្ញុំអត់តចង់ត master តែតតែមួយឆ្នាំក្រោយមកខ្ញុំបន្ត master វិញអានឹងកើតទេតបានតែដូចខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំចប់ឆ្នាំទី5នេះក៏ខ្ញុំអត់តទៅណាទេចប់ឆ្នាំទី5នេះក្រុមហ៊ុនដែលខ្ញុំចុះ stand ហ្នឹងគាត់ហៅទៅធ្វើការហ្នឹងប្រហែលខែទៅរួចទៅខ្ញុំទៅធ្វើការនៅ EDC ចេញពី EDC បានហ្នឹងហើយបានមួយឆ្នាំគត់ហ្នឹងហើយមួយឆ្នាំគត់បានខ្ញុំចេញទៅតប៉ុន្តែកុំចាំអីចប់មួយឆ្នាំដល់ពេលមួយឆ្នាំក្រោយបានចាប់ផ្ដើមរកកុំធ្វើអញ្ចឹងចប់ឧទាហរណ៍យើងចប់ពាក់កណ្ដាលខែ7ថាយ៉ាងយូរណាយើងសម្រាប់ឬយើងអីធ្វើការងារពាក់ព័ន្ធអីខ្លះរហូតដល់ត្រឹមចុងឆ្នាំដើមឆ្នាំក្រោយយើងចាប់ផ្ដើមមករកហើយទៅពីព្រោះ scholarship មិនមែនថាគេ announcement ភ្លាមយើងដាក់ភ្លាមជាប់បានទៅភ្លាមឯអត់ទេយ៉ាងហោចណាក៏កន្លះឆ្នាំដែរជាទូទៅយ៉ាងហោចណាក៏កន្លះឆ្នាំដែរឧទាហរណ៍ឃើញសិស្សច្បងយើងដែលពួកគាត់ចប់ភ្លាមបានទៅភ្លាមហ្នឹងគឺពួកគាត់ apply តាំងពីចប់ ECAT ភ្លាមមកអ្នកខ្លះ apply តាំងអ្នកខ្លះដាក់តាំងពី ECAT ទៅភ្លាមមកហើយទៅបានចប់ ESAI បានទៅអញ្ចឹងបើយើងចប់ឧទាហរណ៍យើងចាប់ពាក់កណ្ដាលខែ7ឆ្នាំ2022ហ្នឹងថាត្រឹមដើមឆ្នាំ2023ចុះយើងចាប់ផ្ដើមរយហើយទៅសាលាពីច្រើនគឺចូលតាគ្នាគឺចូលខែ7ខែ8ខែ7ខែ8គ្រប់សាលាទាំងអស់ទាំងនៅអឺរ៉ុបទាំងនៅអាស៊ីយើងចូលល្បាក់ខែហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងដើមឆ្នាំ2023យើង apply ទៅ submit ឯកសារខ្លះឬក៏គេឲ្យយើងប្រឡងឬក៏គេឲ្យយើងត្រៀម IL ត្រៀមអីគឺយើងមានពេល 3-4 ខែដែរព្រមដល់ខែ3ខែ4អីចប់ស្រេចបាច់ចេញលទ្ធផលហើយខែ6ខែ8យើងចេញទៅហ្មងល្មមលោកគ្រូដល់ពេលយើងដាក់ពេលហ្នឹងយើងត្រូវការ recommendation ដែរអត់លោកគ្រូពេល apply នេះគឺគាត់ជាត្រូវការ recommendation ហើយដូចមិនដែរលោកគ្រូធ្វើការចង់ថាឆ្នាំក្រោយបានលោកគ្រូដាក់អញ្ចឹងណាត្រូវមាន recommendation ដែរទៀតអត់ខ្ញុំចង់ដាក់អញ្ចឹងដែរបាទ
ប្រកាសជាទៅការប្រកាសភាគច្រើនគឺប្រកាសជាទៅការ recommendation nàyបើយើងមិនទៀតទេយ៉ាងហោចក៏សាលាមួយគាត់តាក់ទងមក department ហើយទៅក៏ឲ្យពួកខ្ញុំអ្នកសរសេរឲ្យដែរស្ងាត់គឺទៅសរសេរឲ្យដែរបើពួកយើងមិនសុំខ្ញុំក៏ខាងសាលាហ្នឹងក៏នឹង email មកពួកខ្ញុំសុំ recommendation ពីហ្នឹងហើយពីគ្រូពីប្រធាន department នេះដែរ លោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមួយទៀតនៅពេលដែលយើងត master ដូចតាក់ទងយើង continue ទៅ data science អញ្ចឹងធ្វើតាក់ទងជាមួយអាហ្នឹងនៅ master degree យើងប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងafter finish master ហ្នឹងយើង back មកខ្មែរវិញធ្វើការយើងទៅធ្វើ developer វិញហ្នឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបានរៀនយើងអត់បានយក apply នៅក្នុង job យើងផងហ្នឹងអញ្ចឹងលោកគ្រូអាហ្នឹងមាន any solution អីដែរខ្ញុំដឹងថាយើងអាចapply job នៅក្នុង field data science ហ្នឹងបានធម្មតាបើយើងទៅរៀនគឺมันយើងឧទាហរណ៍ថា program ឈ្មោះថា data science មែនប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថា 100% ថានៅក្នុងហ្នឹងមិនមែនគ្រប់មុខវិជ្ជាទាំងអស់សុទ្ធតែបុកទៅលើ data science ទេគឺប្រកាសជាមានអានេះច្រើនមុខមានគ្រឹះមាននេះមាននោះច្រើនណាព្រោះទៅមុខវិជ្ជាទាំងអស់ហ្នឹងគឺនឹងអាចយកមកជួយការងារយើងបានใน 100% លោកគ្រូខ្ញុំចង់សួរពីអាហារូបករណ៍ទៀតលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងសាលាលក្ខណៈថាអត់គាត់មានផ្ដល់ជាអាហារូបករណ៍គឺថានៅជប៉ុនឬកូរ៉េអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការអាហារូបករណ៍អញ្ចឹងតើសាលាគាត់អាច provide ឲ្យសិស្សបានលោកគ្រូសាលាអត់ដែលចេញលុយឲ្យកូនសិស្សចេញលុយចេញសម្បត្តិយន្តហោះឲ្យកូនសិស្សទៅរៀននៅក្រៅទេអត់ទេប៉ុន្តែជាទូទៅគឺនៅខាងក្រៅនោះគឺតែងតែផ្ដល់មកឲ្យយើងហើយបន្តិចណូមិនអាចមានលទ្ធភាពចេញលុយរៀនឲ្យយើងទេគឺមានតែសាលាខាងក្រៅដែលគេចេញលុយចេញអ្វីទាំងអស់ឲ្យគ្រូសុំមួយលោកជាទូទៅអាហារូបករណ៍នៅពេលយើង apply គេត្រូវការមើលជា background ដូចជា CV resume លោកគ្រូឬក៏ portfolio អីបាទប្រកបទេចឹងអាហ្នឹងយើង attach ជាមួយ GPA ក្តារ GPA យើងចឹងទៅបាទបើគេ requirement document ណាខ្លះយើង submit ទៅឲ្យគេប៉ុណ្្នឹងទៅគេប្រកាសជាទៅការ transcript សញ្ញាបត្រលិខិតបានសរសើរផ្សេងហើយ portfolio របស់យើងការកដាស់បញ្ជាក់ internship ថាយើងបាន internship នៅកន្លែងណាខ្លះឬក៏កន្លះបញ្ជាក់performance របស់យើងថាយើងពិតជាបាន outstanding top 3អីនៅក្នុង department ហ្នឹងហើយគេទៅការទាំងអស់ហ្នឹងគេទៅការអីយើងរកឲ្យគេតាមហ្នឹងទៅតែលោកគ្រូអាហ្នឹងជាទូទៅ criteria ដែលជាប់លោកគ្រូគេមើលលើអីខ្លះណាលោកគ្រូព្រោះវាមានច្រើនកត្តាពេលអញ្ចឹងមានអា top criteria អីលោក top criteria បើនិយាយទៅខ្លះនិយាយទៅពួកយើងរៀងសំណាងហើយដែលពួកយើងមកដល់ដែលពួកយើងមករៀននៅសាលា Techno នេះគឺយើងមានតែមធំមួយហើយស្រេចហើយបើអ្នកនៅសាលាឯកជននេះផ្សេងទៀត apply គឺ Techno យើងគឺមានអតិភិបជាងគេហើយហើយទៅ apply គេអាច shortlist របស់យើងគឺ based ទៅលើអាច academic transcript របស់យើងអូខេ academic transcript ហើយទៅបើកន្លែងខ្លះគេទាមទារ IELTS ឬក៏ TOEFL អាហ្នឹងតតែយើងមានឯកសារហ្នឹងទៅទៀតទៅសំខាន់មួយទៀតគឺ interview យើងអាច search មើល sample interview question to get scholarship ហ្នឹងនៅលើ online ទៅយើងអាច search មើលទៅហើយទៅយើងអាចរៀបចំឆ្លើយតាម sample សំណួរគេបដាលេងទៅហើយទៅគេក៏នឹងអាចឲ្យយើងបំពេញព័ត៌មានខ្លះដោយរបៀបសរសេរនៅក្នុង form បំពេញ form ហ្នឹងគឺគេអាចឲ្យយើងបំពេញព័ត៌មានខ្លះថាយើងទៅដល់ស្រុកគេគឺយើងចង់ធ្វើផ្នែកអីយើងជំនាញអីគេហើយទៅបើចប់ពីស្រុកគេមកដល់ស្រុកខ្មែរវិញតើអ្នកឯងចង់ធ្វើអីមកអភិវឌ្ឍលើផ្នែកអីខ្លះចង់ធ្វើអីអញ្ចឹងណាគឺក៏អាចមានអាសំណេរអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងសរសេរឲ្យល្អទៅសំណេរហ្នឹង
លោកគ្រូចឹងតាមលោកគ្រូនិយាយមានថាគ្រប់ scholarship ទាំងអស់sẽ require interview មែនលោកគ្រូ ខ្ញុំវាមិនទាំងអស់ទេតែភាគច្រើនគឺប្រកាសជាមានហើយភាគច្រើនណា អូខេតោះអរគុណលោកគ្រូ ពីព្រោះបេក្ខជន shortlist ហ្នឹងហើយបេក្ខជនដាក់ច្រើន shortlist ធ្លាក់អស់ខ្លះរួចទៅសល់មួយទៀតគឺយកមក interview យ៉ាអញ្ចឹង interview ហ្នឹងក៏សំខាន់ដែរហ្នឹងហើយរៀបចំសំណួររៀបចំចម្លើយអីខ្លះទៅពេលគេ interview ហ្នឹងគឺគេសួរសំណួរទាំងអស់ហ្នឹងយើងអាចត្រៀមទុកមុនទៅក៏វាល្អអញ្ចឹង transcript ជាមួយនឹងភាសាអូខេ transcript ជាមួយនឹងភាសា អូលោកគ្រូមានសំណួរទៀតទេចង់ក្រោយឧទាហរណ៍ថាឥឡូវគេមាន scholarship ហើយយើងពងឆ្នាំទី5ហ្នឹងអញ្ចឹង transcript យើងយកឆ្នាំទី4ទៅក៏មិនដែរលោកគ្រូ បើយើងមានតែបើយើងមានត្រឹមតែឆ្នាំទី4គឺយើងឲ្យ submit គេបានត្រឹមឆ្នាំទី4ហ្នឹងនៅពេលដែលយើងចប់ឆ្នាំទី1នេះភ្លាមប្រហែលជានៅពេលដែលប្រកាសជាលទ្ធផល official ហើយភ្លាមប្រហែលជាបានមួយអាទិត្យក្រោយគឺពួកយើងអាចសុំទៅការិយាល័យសិក្សាសុំដកសញ្ញាសុំដក transcript ឆ្នាំទី5ឆ្នាំទី1បាន អូខេតោះ transcript ហ្នឹងគឺមានតែមួយឆមាសឯងគឺឆ្នាំទី5ឆ្នាំទី1ពិសេសសម្រាប់ឆ្នាំទី5ពីព្រោះកន្លែង star ខ្លះគេទាមទារ transcript ប្រភេទហ្នឹង ខ្ញុំមានចម្ងល់តាក់ទង GPA ទីលោកគ្រូដោយសារសាលាយើងអត់ប្រើប្រព័ន្ធ GPA ដែលថាមាន 3.6 3.9 អីអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាមិនជា disadvantage របស់យើងដែរអ្នកខ្លះគាត់ប្រហែលជាអាចបានខ្ទប់ 3.8 3.9 តែទៅពេលយើងដាក់ scholarship ក្នុង transcript ដាក់ 3.5 ហ្នឹងបាទអាហ្នឹងគឺវាអញ្ចឹងហើយទៅកាលមុនហ្នឹងក៏ធ្លាប់មានសិស្សច្បងយើងទាមទារឬក៏អីអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែ yeah there is ITC rule យើងអាចតម្រូវតាមសិស្ស4 10នាក់ឲ្យទៅបដូរ rule មកសាលាបានទេមានសិស្សច្បងយើងខ្លះគាត់តវ៉ាថាបន្ទុកប៉ុណ្ណឹងបើនៅស្រុកបារាំងគេថាបានអីហើយមិនមែនបាន transcript B បូកអញ្ចឹងទេគេមកតវ៉ានៅសាលាទៅសាលាមិនព្រមព្រោះស្តង់ដារគេតាំងពីណាពីណីមករាប់ឆ្នាំគេធ្វើអញ្ចឹងហើយលោកគឺខ្ញុំកំពុងឆ្ងល់អា standard នឹងដែរសាលាគេទាំងអស់គេអត់គិតចឹងហងមានតែសាលាយើងមួយ unique ខុសគេអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងទៅពេលអញ្ចឹងខ្ញុំមាន concern ដែរលោកគ្រូ like imagine មានពីរ profile ហ្នឹងគាត់មានសមត្ថភាពស្មើគ្នាប៉ុន្តែទៅពេលគេមើល GPA ខាងតិចនោះ3.វិញឬ 3.5 ទៅពេលខាងនោះគេបាន 3.6 3.8 ហ្នឹងវាខ្ញុំខ្លាចអាហ្នឹងគេវាតម្លៃលើអញ្ចឹងទៀតលោក no choice គឺយើង document ចេញមកពីសាលាគឺអញ្ចឹងយើងអត់អាចកែប្រែឬក៏យើងអាចបញ្ជាក់បន្ថែមថាមិនបានទេសូម្បីតែខុសតែ 0.01 ហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងឧទាហរណ៍ថាមួយយ៉ាងយើងចេញមកបាន 79.99 ទៅខុសតែ 0.01 ទៀតហ្នឹងឡើងដល់ 80 ហើយប៉ុន្តែនៅត្រឹម 70 បាន 3 ចុចហ្នឹងតើទៅពេលគេឡើងដល់ 80 គេឡើង 3 កន្លះ 4 អញ្ចឹងទៅគឺសាលាខ្លះគេដាក់ដល់ទៅ10ហ្មងការសាលាខ្ញុំទៅរៀនឥណ្ឌានោះគឺស្តង់ដារគេគឺនៅ10ហ្មងរេងគេពី5ដល់10ហ្មងកាលបន្ទុកប៉ុណ្ណឹងគឺនៅស្រុកបារាំងគឺនៅស្រុកបារាំងគេធ្វើអញ្ចឹងដែរទៅពេលយើងធ្វើឲ្យ equal គ្នាអញ្ចឹងទៅយើង follow តាមស្តង់ដារគេអញ្ចឹងទៅលោកគ្រូចំពោះ GPA ដែលយើងដាក់ទុកឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងដាក់ហារុបកអញ្ចឹងគេត្រូវការ GPA អីចឹងលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងយកតែឧទាហរណ៍ឆ្នាំទី1ឆ្នាំទី2ឆ្នាំទី3ឆ្នាំទី4អញ្ចឹងយើងចង់យកមួយណាទៅដាក់ក៏បានដែរមែនលោកគ្រូមិនសម្រាប់ថាត្រូវដាក់ឲ្យគេ4ឆ្នាំហ្នឹងហ្មងឬក៏មិនទេលោកគ្រូគឺដាក់ទាំងអស់ហ្មងហ្នឹងគឺដាក់តាំងពីឆ្នាំទី1រហូតដល់ឆ្នាំ the last semester you have ហ្មងហ្នឹងបាទលោកគ្រូអរគុណលោកគ្រូ
យើងហ៊ាន2សាលាគឺដាក់ទាំងដាក់ transcript ទាំង2សាលាហ្នឹងទៅទៀតព្រោះតែនៅពេលដែលយើងដាក់គឺប្រកាសជានឹងអាចថានិយាយ the first time ឬក៏ second time អីវានឹងអាចមិនជាប់អីអញ្ចឹងតែប៉ុន្តែកុំអស់សង្ឃឹមវាគ្រាន់តែជាលើកទី1លើកទី2ទេ you still have lifetime to continue អញ្ចឹងអូខេធ្លាក់ម្ដងពីរដងយើងដាក់ផ្សេងទៀតទៅលោកគ្រូចឹងនេះថាឧទាហរណ៍លើកទី1ខ្ញុំដាក់ធ្លាក់អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែខ្ញុំនៅសល់ recommendation letter ហ្នឹងខ្ញុំយកទៅប្រើឆ្នាំក្រោយអញ្ចឹងទៅអត់ទេ recommendation letter គឺប្រើម្ដងប្រើបានតែម្ដងពីព្រោះនៅលើហ្នឹងមានថ្ងៃខែត្រឹមត្រូវទៅក៏មានdia អីចឹងទៅដាក់ឈ្មោះសាលាមួយក្នុងអីត្រឹមត្រូវមិនអាចមួយប្រើបានគ្រប់សាលាឯងអញ្ចឹងលោកគ្រូបើសិនជាយើង apply scholarship 2 3អញ្ចឹងទៅ recommendation letter យើងខុសគ្នាដែរមែនហ្នឹងហើយខុសគ្នាប៉ុន្តែគាត់ថា content កុំឲ្យមិនបាក់គ្រូគួយសេនេះអីគឺសេច្រើនអី content តែមួយទៅគាត់ណាប្រាប់គាត់ទៅថាអ្នកខ្ញុំ apply ទៅសាលានេះខាង admission committee នៅឈ្មោះអញ្ចេះ program អញ្ចេះ scholarship ឈ្មោះអញ្ចេះហើយទៅគ្រូគ្រាន់តែដូរអីទាំងអស់ហ្នឹងទៅដូរថ្ងៃខែមកហើយទៅបានថ្មីមួយទៀតបាទលោកគ្រូអញ្ចឹងត្រូវតែឆាតសុំបាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូចូលលេខអូខេអញ្ចឹងខំរៀនទៅហើយទៅអូខេ hello ហើយទៅចេញមកវិញបើចង់ដើរលេងច្រើនមកធ្វើគ្រូតិចណូវិញមកអាហ្នឹងហើយទៅកាន់ project កាន់អីខ្លះទៅអាហ្នឹងបានដើរលេងច្រើនហើយដូចខ្ញុំអញ្ចឹងគ្រាន់តែធ្វើការពី3ឆ្នាំដើរលេងបាន4 10ប្រទេស free ទាំងអស់អត់ដែលមានទៅកន្លែងណាអស់លុយម្ដងហើយលោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរមួយតកតងទៅនឹងភាសាបើសិនជាយើងទៅប្រទេសដែលអត់ប្រើអង់គ្លេសអញ្ចឹងយើងត្រូវ prepare ភាសាខ្លួនឯងមែនទេគ្រូឬក៏មិនបាទបើយើងទៅបារាំងតតែយើងខំរៀនបារាំងខ្លួនឯងទៅប៉ុន្តែមិនជាបញ្ហាអីឥឡូវខ្ញុំឃើញសិស្សច្បងយើងទៅបារាំងទៅអីដែរប៉ុន្តែអ្នកខ្លះអត់ទាំងចេះបារាំងផងហ្នឹងគុណសិស្សខ្ញុំនៅសាលានីបតិចអីពួកហ្នឹងអត់ចេះបារាំងមកពាក្យផងហ្នឹងហើយទៅរៀននៅបារាំងដែរប៉ុន្តែ program របស់គេគឺ international program ក៏នៅនិយាយអង់គ្លេសអីធម្មតាអូខេអញ្ចឹងយ៉ាខំប្រើអង់គ្លេសឲ្យតែប្រកែទៅបានទេទៅពេលទៅរៀនទៅគឺ international program ទៅគឺយើងអាចនៅគ្រូនិយាយអង់គ្លេសយើងនិយាយអង់គ្លេសទៅចប់ហើយទោះបីទៅបារាំងខ្ញុំឃើញកូនសិស្សទៅបារាំងហ្នឹងខ្លះសេរ៉ាប៉ហ្នឹងឃើញសរសេរអង់គ្លេសដែរណាអញ្ចឹង transcript ជាមួយនឹងភាសាប៉ុន្តែកុំលឺតែ transcript ជាមួយភាសាប៉ុណ្ណឹងហើយទៅដល់ពេលវក់គិតតែចង់បានតែបន្ទុកខ្ពស់អត់ខ្វល់ពីគុណភាពណាកុំចឹងអីព្យាយាមគិតពីគុណភាពចំណេះដឹងខ្លួនឯងផងអូខេគ្រូគ្រាន់តែជាអ្នកដូចបង្ហាញផ្លូវគ្រាន់តែ introduction អីចឹងដល់ពេលចេះពិតប្រាកដគឺយើងគឺខ្លួនឯងនឹងឯងមានអីសួរទៀតទេ
ដូចអស់ហើយលោកគ្រូ Okay. All right. So let us go back to our TP of the cloud computing. Right. So this is our TP of the cloud computing. And sorry for the last time for the that I update that the control was control server version 1. There were so many errors, so many mistakes inside that TP, and makes all of you cannot install the OpenStack Xena. But for the second version, I already updated, and yeah, I already updated, and I'm sure that you can install the latest version of the OpenStack Xena. Actually, I could have given the old version of the TP, which was about the OpenStack Wallaby, but that was a year ago. Yeah, so we should use the latest one, which is Xena, that have just released a month ago. So I already changed to the second version. In the first version, I make you configure the offline repository inside this one. But after I test with the offline repository, most of the package cannot be installed because the OpenStack Xena require the very latest version of the other package. If we use the offline repository, those package cannot be installed, or the version of its dependency are not compatible with the OpenStack Xena. So this time you have to use the online repository. It means that you have to connect to the internet every time that you install package. Okay, everyone, clear? លោកគ្រូសុំលោកគ្រូ បាទ ខ្ញុំយើងប្រើឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំតេស្តលើ Channel F8 stream control server version 1ខ្ញុំធ្វើដើរតបបាន control ធ្វើដល់ណាដើរហ្នឹងចប់លោកគ្រូ ធ្វើ install Wallaby ហ្នឹងហ៎ Xena លោកគ្រូ Xena ហ្នឹងប៉ុន្តែ Xena ហ្នឹងតាមខ្ញុំតេស្តមើលមកដូចជាមិនអាច install offline បានទេតតែ install online យើងសូមជម្រាបលោកគ្រូ Channel F ដែលយើងប្រើChannel F8 ធម្មតាឬក៏យើងប្រើ Channel F8 stream ខ្ញុំសួរច្បាស់មើលកន្លែងហ្នឹង 8ខ្ញុំអត់ប្រើផងខ្ញុំប្រើ8 stream យើងប្រើ8ធម្មតាហ៎យើងប្រើ version ចាស់ហ៎អត់ពិបាកធ្វើ version ចាស់ដែរគឺមិនដាក់8 stream តែខ្ញុំប្រើ stream នៅតានេះកមុនគឺខ្ញុំឲ្យយើងបញ្ចូលអា OpenStack ហ្នឹង install ពីនេះមកប៉ុន្តែគឺវាអត់ដែរអញ្ចឹងទៅបើខ្ញុំ download អីអូខេឥឡូវ alright so right now I just explain you from the beginning, okay, but before I explain to you I just want to tell you you may have to delete the virtual machine that you install that you configure with the version 1, okay? Please delete that virtual machine or reverse back to the very initial state that you have just installed the server without any configuration. You got me, everyone? You may have to delete your old virtual machine that you follow with the version 1. I'm sorry about that. Because version 1 I told you to use the offline repository, but in fact the OpenStack Xena require the online repository. Okay, so you may have to delete your virtual machine that you follow the version 1, or you have to reverse or go back the snapshot back to the time that you have just installed the server
without any configuration at all. Okay, right. So this one, I put the virtual machine name is control. So in this control server, let me mention again, I combine compute, storage, and network inside the control server. So it means that you don't have to install 4 virtual machines. No need. You just need only one server, which is a control server. Okay. ចឹងយើងមិនទៅការ server 3 4ប្រភេទអីទេខ្ញុំព្យាយាម combine ទាំងអស់ហ្នឹងចូលគ្នាហើយគឺយើងប្រើតែ control មួយមកហើយទៅ configure service ទាំងអស់គឺចូលក្នុង control ហ្នឹងទាំងអស់តែម្ដង Okay. Right, so the first step, configure time zone. I think you already clear, right? I know I don't have to explain this part again. Configure time zone. Configure date and time. Yeah, you already clear about that. No need to explain. And bye. លោកគ្រូសូមបកទៅកន្លែងលើបន្តិចលោកគ្រូកន្លែងហ្នឹងប្រើ control ប៉ុន្តែនៅកន្លែង init zone នេះ init sig ហ្នឹងដូចជាមាន primary. Oh, sorry. ជំនាញថានេះ control ហ្នឹងមែនទេគ្រូ Yeah, yes, control. Sorry. Thank you. ហ្នឹងហើយជួនកាលខ្ញុំកាត់អស់ configure time zone, configure date and time, configure network card. Yeah, that's the same. They are simply the same. We still use the 2 network card. One is to provide the service and the other one is to access to the internet. Yeah, it's the same as before. And after you configure the network card, after you have the internet connection, you have to update the CentOS system. I think this one require you to download around few hundreds megabyte of data, right? The version 1, I told you to use offline repository, but that one does not work. So you have to with the version 2, you have to update the CentOS system. So in order to update the system, you got to do this one with this command, dnf update, to check out what are the possible updates package. And then you got to type this command, dnf option yes, upgrade. Is to upgrade your CentOS system to the latest version. By doing so, it require around few hundred megabyte of data. តើបាទស៊ូមក ទៅលោកគ្រូខ្ញុំធ្លាប់ update ម្ដងដែរលោកគ្រូចូលជា20នាទីតែដល់ពេលខ្ញុំប្រើលោកគ្រូឲ្យប្រើ stream ហ្នឹងដែរតើលោកគ្រូមិនប្រើ8ហ្នឹងគ្រូ Sure. Yes. Yeah, we still use the CentOS stream. For me, I already tested it. Let me check again. Which one am I using? Let me check again. Sorry, I forgot where I keep it. Sorry, wait. For me, I test this second version with the CentOS 8.5 2021 11, which is 2021 November. But I think all of you don't have to download the new CentOS ISO file like me. It is very big. It requires another 10.8 gigabyte again. So you don't have to update like me. You can use your old ISO file that should be fine. អត់ផងលោកគ្រូខ្ញុំធ្លាប់ update ហើយខ្ញុំដាក់ install អាសារណាហ្នឹងដែរដល់ពេលចុងក្រោយអត់ចេញហើយគ្រូ DNF upgrade ហ្នឹងដែរ Sure. Yeah, I know that control server version 1 have some problem, but this version I will teach you how to install it. No worry. បាទអរគុណលោកគ្រូ Okay, so you have to update your CentOS system with these 2 commands.
and then this one is configure SSA password authentication. Yeah, I think you already clear with that. No need to explain again. How to log in, yeah, just the same. Host name, yeah, basically they are the same, just only this time I do not use primary. This time I put the name as a control. Okay, control.bandi.edu. Control is the host name, domain name, and top level domain. លោកគ្រូសុំកាន់តិចលោកគ្រូខ្ញុំអត់ឃើញ slide ហ្នឹងលោកគ្រូអត់ឃើញមេរៀនអត់ទេគ្រូខ្ញុំឃើញ screen តែខ្ញុំចង់បានអា file control file version 2នឹងចាំចាប់មានចាំខ្ញុំ update ឲ្យ sorry ខ្ញុំ update វាយូរពេកហ្នឹងហើយចាំចប់មកចាំខ្ញុំ send ឲ្យ លោកគ្រូអរគុណលោកគ្រូ Okay. This time you configure online repository. Okay, you got to install the EPER release. You got to install the EL repo release. You got to install a REME release. Okay. Yeah. And you got to REME release. This 3 repository the same as the one you install in the NS class. But this time we got another repository which is critically important for OpenStack Zeta, which is Power 2 package of Power 2 repository. And I already download this repository and I keep in my Google Drive. So I tell you here, download the Power 2 repository from this link. Okay, go to this link and download the repository file. And then for those who are using Windows, you can use the Bitwiz SSA client to copy this file, to copy this repository file from your window into your control server in the directory /etc yam.repos.d. Okay. Everyone clear? Again, you have to install the repository called Power 2. Okay. But this repository you cannot install it directly online. No, you can't. So I already download it and keep in my Google Drive in here. So you just have to go to my Google Drive, download that repository file, and then copy from your Windows or your Macs into the control server in the directory /etc yam.repos.d. What about the Linux user? Okay, for the Linux user, the same as those who are using Macs, the same. You can stay on your control server and then type this command, secure copy. Secure copy. These are the username, IP, and directory of the Linux. Okay, just grab it. Just take it from your Linux and drop it inside etc named repos.d. Okay. ចឹង CentOS repo CentOS Power 2 នោះអត់មាននៅលើ online មិនអាចយើងប្រើ command អី DNF.y ទៅ install direct online បានទេតតែយើង copy ឆៅហ្មងតតែមានគេសរសេរ repository ហើយយើងទៅយើង copy ចូលទៅដាក់នៅក្នុងនេះ directory ហ្នឹងតែម្ដងសម្រាប់អ្នកប្រើ Windows យើងប្រើកម្មវិធីអ្នក Bitwiz SSA client ហ្នឹងដំបូងឡើយ download file ហ្នឹងពី Google Drive ហ្នឹងមកហើយទៅយើងប្រើ Bitwiz SSA client ហ្នឹងទៅ copy file ហ្នឹងដាក់ចូលទៅក្នុង etc yam.repos.d. អូខេហើយទៅបើអ្នកប្រើ Mac ឬក៏ប្រើUbuntu អីវិញយើងប្រើ command មួយនេះយើងឈរនៅលើ control server គឺយើងឈរនៅលើ control server យើងទៅចាប់យើងទៅលួចយកមកហ្មងយើង secure copy អា file ហ្នឹងពី Mac ឬក៏ពី Linux ដាក់ចូលទៅក្នុង etc yam.repos.d តែម្ដង
Okay អាហ្នឹងគឺរបៀប install repository ហើយ អត់ទៅលោកគ្រូប៉ុន្តែក្នុងហ្នឹងវាមានអា power tool វាអា previous version របស់វាមួយទៀតក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងលោកគ្រូបើយើង copy ទៅវាអាចមានអាលក្ខណៈថា redundancy ពីរហ្នឹងដែរលោកគ្រូ ដូចជាអត់មាន power tool មួយទៀតទេតាមអញ្ចាំតែមិនដឹង ខ្ញុំឆែកទៅឃើញវាមានមួយទៀតអញ្ចឹងលោកគ្រូតែដល់ហើយខ្ញុំ copy ពីរបស់លោកគ្រូឲ្យ download ដាក់ចូលក្នុងទៅវាដំណើរការបានដូចគ្នាអញ្ចឹងលោកគ្រូ នៅក្នុង folder មួយហ្នឹង etc យ៉ាប់ .d ហ្នឹង បានលោកគ្រូបាទចាំមើលខ្ញុំ share screenshot លោកគ្រូមើលខ្ញុំ អូខេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងដូចជាអត់មានទេ power tool ហ្នឹងអូខេអត់អីគាត់ដឹងថាវាធម្មតាយើង copy តែដាក់ទៅ Right, so after you have already installed the power tool, next you have to install the OpenStack Xena package. Okay, because the OpenStack Xena package is the latest version, so it's still not available online. So you have to manually install it. But before you can install the OpenStack Xena, you have to install it dependency first. So here are the four dependencies of the OpenStack Xena. It means that you have to install these four package first before you can install OpenStack Xena. Okay. ចឹងមុនពេលដែលយើង install OpenStack Xena repository ហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែ install អា4នេះសិន4ហ្នឹងគឺជា dependency របស់ OpenStack Xena គឺមានន័យថាតតែ install អា4ហ្នឹងហើយបាន install OpenStack Xena ចូលបានកាលមុនខ្ញុំភ្លេចសរសេរអា4ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅបានយើង install OpenStack Xena អត់ចូលអូខេ These are the four dependency of the OpenStack Xena. It means that you have to install these four package first before you can install Xena. And after you install this four package, you can download the OpenStack Xena from this Google Drive link. Okay, download it, and then you can again you copy this package into the server. For those who are using Windows, you can use a Viz SSH client to copy. And for those who are using Mac or Linux, you can copy directly by this command. អ្នកតន់ចុះ OpenStack Xena ហ្នឹងវាថ្មីពេកអញ្ចឹងទៅគេអត់ទាន់បញ្ចូលអា package របស់វាហ្នឹងចូលទៅក្នុង repository របស់ Red Hat ឬក៏ Open ឬក៏ CentOS ទេអញ្ចឹងទៅយើងអាចប្រើ command អី DNF ឬក៏ yum .y install OpenStack Xena កើតទេតោះតែយើង download អា file នេះ Red Hat Package Manager download អា file មួយហ្នឹងទៅដាក់ចូល computer យើងសិនរួចទៅបានយើងប្រើ command មួយនេះ command rpm នេះ Red Hat Package Manager ហ្នឹងទៅ install វា manually install យកតែម្ដងបានចូល everyone clear or have you any question លោកគ្រូខ្ញុំសូមលោកគ្រូយើង copy អា file OpenStack Xena យើងដាក់នៅ file នៅកន្លែង root folder ក៏កន្លែងណាលោកគ្រូ Yes, you have to copy this file from this Google Drive link and then copy to /root. Copy to /root. Why you have to copy to /root? Because currently you are standing here. The sign here, this sign represent /root. /root is the home directory of user root. ចាំមានន័យថា copy file មួយហ្នឹងមកដាក់ចូល /root ទៅរួចទៅយើងមិនបាច់ទៅ change directory ទៅណាដើម្បី install វាគឺដាក់ copy ចូលហើយគឺយើង install យកតែម្ដងពីព្រោះវានៅកន្លែងដែលយើងឈរហ្នឹងឈរជើងហ្នឹងនេះញ៉ាតកៅតាក់ហ្នឹងគឺមានន័យថាគឺតំណាងឲ្យ /root នេះតោះណា
តើលោកគ្រូមានឃើញscreenshot ខ្ញុំទៅណាលោកគ្រូ បាទហ្នឹងឲ្យចាំតិចទៀតចាំខ្ញុំមើល បាទលោកគ្រូបាទ Okay, so you have to copy this Red Hat package, this package, copy to /root. Okay, and then you got to manually install this package with the command rpm. Red Hat Package Manager. Option IVH, it's mean install. Okay, install. IVH for install, UVH for update. So you have to install this this package manually. Okay. After you install this package, you can disable the OpenStack Zina from being the default repository with this command. And after you already install the OpenStack Zina repository, you got to update your CentOS system again with this command. But this time, you update your CentOS system, update from the repository OpenStack Zina.លោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរមួយលោកគ្រូ បាទ ខ្ញុំចង់ check version របស់ package ខ្ញុំមួយអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរមិនលោកគ្រូនៅក្នុង CentOS ខ្ញុំភ្លេច comment បាត់ហើយដូចជាខ្ញុំធ្លាប់បរៀនតានៅ file main network security ដូចជា yam.v ឯ grab មកchứ ដូចជា yam.v ទៅឈ្មោះ package ឯងចឹងឯងខ្ញុំភ្លេចបាត់ហើយចូលទៅមើល file main ចាស់ទៅគឺឃើញហើយកន្លែងនោះគឺប្រាប់បង្ហាញ package version ណា បាទ Any more question? Lúc cô share document ហ្នឹងនៅខ្ញុំឃើញតែ version មួយនៅចាំជាប់មេនចាំខ្ញុំ share ឲ្យ version 2ក៏ខ្ញុំអត់ទាន់សរសេរឲ្យស្រួលដែរក៏នៅច្រើនដែរហ្នឹងចាំជាប់មេនចាំខ្ញុំផ្ញើឲ្យមកកណាត់ហ្នឹងសិន បាទលោកគ្រូខ្ញុំចង់ បាទសួរមក ខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់តិចលោកគ្រូមុនហ្នឹងលោកគ្រូឲ្យលុបចាស់ចេញទាំងអស់ហើយយើង install ឡើងវិញមែនលោកគ្រូ បាទ អញ្ចឹងយើងត្រូវ follow ឧទាហរណ៍យើងត្រូវ install CentOS version 8ហ្នឹង follow តាម slide ទីនេះខ្ញុំភ្លេចបាននៅក្នុង network ហើយបានយើង slide ទី7នេះ slide ទី3ហ្នឹងទី3ចឹងហើយតោះមកបានយើង follow តាមអាហ្នឹងវិញណា បាទហ្នឹងហើយតោះមកបាន follow តាម version 2 នេះវិញ បាទអរគុណលោកគ្រូ ប៉ុន្តែបើយើងបាន snapshot នៅពេលដែលយើង install server ហើយទៅយើងអត់ទាន់ធ្វើអីទាំងអស់យើង snapshot វាទុកក៏យើងអាច reverse snapshot ទៅកាន់ចំណុចហ្នឹងវិញទៅក៏មិនលុបក៏បានដែរអញ្ចឹងនិយាយខ្លីទៅគួរតែ snapshot ទុកឲ្យច្រើនតិចពីព្រោះនិយាយតាមត្រង់បើ configure OpenStack នេះបើពួកយើងធ្វើទៅ error សួរខ្ញុំក៏ខ្ញុំពិបាកជួយទៅពីព្រោះ comment វាសុខស្មាញ Okay, so this is how you can install the CentOS Zina repository. Okay. After you install the Zina repository, you have to update your CentOS system again with this command. Enable repo equal to CentOS like this. Okay. And then you got to configure Vim just like all time. I don't have to explain again. Configure Vim,
create a local user and set the password. Yeah, the same. Disable not more from using sudo command. Yeah, the same. Disable IPv6. The same. Boot menu. The same. Firewall. The same. Disable security enhanced Linux. The same. Configure NTP. Yeah, that's the same. Configure DNS server. Yeah, just like last time. Configure NFS server. Okay, just like old time. Configure Apache. Yeah, basically they are the same. Configure PHP. PHP FPM. SSL for HTTPS. The same. MariaDB. The same. But this one, okay. Coming up to this one, a little different. KVM hypervisor. KVM hypervisor. Right. So before I explain to you about this, let me revise again about the word hypervisor. Hypervisor is some sort of a software layer that allow you to run multiple operating system on a single hardware. Okay, everyone. Hyperlayer is some sort of a software that allow you to install multiple operating system on a single hardware. Okay. This one we are going to use KVM. Why we are using KVM? Because Nova depend on KVM in order to run the instance. Or we can say that KVM is the backend of the Nova. Okay, so we got to install the KVM hypervisor with this command. Okay, these are the 3 packages that we got to install. And after you install these 3 packages, you have to use this command lsmod pipe grep KVM and make sure that you got some number over here, some random number over here. Okay, if you do not get the number over here, it means that your CPU is locked. Your CPU is locked, and you cannot create or run the instance. Everyone, you got me. After you install the KVM, you have to test this command and make sure that there are some number around here. Okay, these two lines. Yep, teacher. Okay. Otherwise, if you do not get the response around these two lines, it means that your computer is locked. Your CPU is locked. So, how can we solve this problem? You got to make sure that let me share the whole screen. So just in case you do not get the number over here, you got to check your virtual machine again. Go to your virtual machine, go to setting, go to processor and memory, and then you have to make sure that enable hypervisor application in this Intel virtual machine. Is to enable the Intel VTX. Okay. Chẳng bởi vì đây là dương install là KVM នឹងហើយរួចទៅនៅពេលដែលយើងប្រើ command មួយនេះ grab ជាមកអាកន្លែង xx នេះអាកន្លែងស្អីទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានលេខទេគឺមានថា CPU របស់យើងគឺ lock ហើយ
rồi tớiដើម្បី អាន lock អាហ្នឹង គឺយើងត្រូវតែ shut down virtual machine សិនបន្ទាប់មកកន្លែង setting នេះ setting របស់ virtual machine របស់យើងអាកន្លែង CPU ហ្នឹងទៅ tick កន្លែងនេះបើលើ Mac ឃើញរូបអញ្ចឹងដល់ពេលអ្នកប្រើ Windows វិញនេះឃើញហៅមើលពាក្យថា Intel VTX នេះត tick កន្លែងហ្នឹងបានកន្លែងបានសរសេរ command នេះមកចេញលេខឲ្យតើមានលេខហ្នឹងมันអាច run instant ឬក៏អាច run virtual machine បាន Okay, any question? Lúc nhìn xung xung kiểu chop on exact code bạc à cái này Intel VTX nó đào phòng của mình thường mày thử បើអត់ដែរវាអាចមានករណី2បើអត់ដែរអាចមានករណី2ទី1គឺយើងអត់បាន enable Intel VTX ហ្នឹងនៅលើ CMOS តចូល CMOS រួចទៅ enable អី hyper threading ឬក៏អីចឹងឈ្មោះចឹង virtualization ឬក៏ hyper threading អីចឹង tick កន្លែងហ្នឹងនៅលើ CMOS សិនរួចទៅបានចូលមកកន្លែងកម្មវិធី VMware Workstation ហ្នឹងអ្នកកន្លែងចំនួន CPU នេះយើងដាក់យ៉ាងហោចណាស់ក៏2 core ដែរចាប់ពី2ឡើងទៅអញសេ command ហ្នឹងបន្តិចមើលបាទអត់បន្តផងគ្រូមិននិយាយបន្តិចមើលច្រើនលោកគ្រូហ្នឹងហើយយើងអាចចូល CMOS ចូល check មើលកន្លែង Intel ហ្នឹងហើយមើល Intel hypervisor ឬក៏ Intel hyper threading ហ្នឹង tick កន្លែងហ្នឹងមួយរួចទៅមកកន្លែង setting របស់ virtual machine របស់យើងរួចទៅមកកន្លែង CPU ហ្នឹងហើយដាក់ចំនួន processor នេះដាក់យ៉ាងហោចណាស់ក៏អាចជា 1x2 ឬក៏អាច 2x2 និយាយខ្លីហ្នឹងហើយយ៉ាងហោចណាស់ 2 គ្រាប់រួចទៅដាក់ឲ្យ 2 គ្រាប់រួចទៅបានអាច tick អាកន្លែង enable VTX ហ្នឹងបាន Okay. After that, you install the VM management tool package. Yeah. These two package. And then you got to install the RabbitMQ and memory cache. RabbitMQ and memory cache. RabbitMQ is the message broker. RabbitMQ is a message broker. In short, RabbitMQ is the method that allow each component of the OpenStack can communicate with each other. Okay. ចឹង component ទាំងអស់របស់ OpenStack ទាំង10ទៅ20 30ហ្នឹងគឺពួកហ្នឹងគឺបោះ message ឬក៏ទំនាក់ទំនងគ្នាហ្នឹងគឺតាមរយៈRabbitMQ ហ្នឹងឯង Okay, everyone clear? The component of the OpenStack can communicate with each other via RabbitMQ. This is a message broker. And the other one is a memory cache. Memory cache is also important for the OpenStack package. So we got to install these two packages, RabbitMQ server and memcache. And then we go to MariaDB configuration files. We add one more line, which is line 21, maximum connection equal to 500. Actually, the default number of connection in the MariaDB is only 151.
but this one is not enough for OpenStack environment. So we got to define the maximum connection. We got to increase it up to 500. Okay. And then you can configure the memory card configuration file just like this to allow all like that. Restart the service, enable service on boot. Okay. And then we got to add OpenStack user in RabbitMQ. With this command, RabbitMQ control, add user, OpenStack, and password. So the word password here is the actual password of the user OpenStack inside RabbitMQ. You got me, everyone? Yes, teacher. Okay. So this is how you can create the user in a RabbitMQ with this command, RabbitMQ control, add user, and the username is OpenStack, and the password here is the actual password of the user OpenStack inside the RabbitMQ service. And then we can set the permission, RabbitMQ control, set permission, OpenStack, everything, okay? So that this user can access everything. Right. So after this point, we have done the initial configuration before we can install the OpenStack. That's why I say here. Okay. I just have a question. Our group work on hypervisor, and I would like to ask you why we don't choose type 1 hypervisor, type 2, sorry. Why we don't choose type 2 hypervisor? Yeah, because there are two type of hypervisor, right? Okay, so sure. Why we can't? Why we don't use type? Wait, I forgot. Type 1, I guess, is the one who acts like an OS operating system. Okay. Good question. Why you don't choose a type 1 hypervisor? Does any group here choose the topic called ironic? And anyone choose the topic ironic? ការខ្ញុំឲ្យជឿ component ហ្នឹងមាន component មួយឈ្មោះថា ironic អត់មានអត់មានលោកគ្រូមានអូខេ មិនមែនធីមខ្ញុំទេលោកគ្រូ Right. Actually, one of the great feature of the OpenStack is about ironic. Ironic, the component name is ironic, and the service is for bare metal virtual machine. Bare metal virtual machine. The function of the ironic can take the real hardware and convert it into the virtual machine. And in order to allow that actual hardware to become a virtual machine, it requires type 1 hypervisor. Okay, clear everyone? Can you say that again? I don't quite catch it. Okay. The OpenStack support the type 1 hypervisor. Support the type 1 hypervisor. What should I say? Let me explain in Khmer first, and then I will translate in English later. Okay.
សំណួររបស់គាត់មកនេះគឺសួរថាមិនបានយើងជ្រើសរើសយកប្រើប្រាស់ type 1 hypervisor នៅក្នុង OpenStack ហ្នឹងពីព្រោះអីពីព្រោះ component មួយរបស់ OpenStack ហ្នឹងដែលមានឈ្មោះថា Ironic ហ្នឹង component ហ្នឹងទូនាទីរបស់វាគឺគេហៅថា bare metal virtual machine ហើយទៅពាក្យថា bare metal virtual machine ហ្នឹងគឺមានន័យថាគឺយកម៉ាស៊ីន hardware ទាំងស្រស់ហ្នឹងយកម៉ាស៊ីន hardware ហ្នឹងយកម៉ាស៊ីនមួយហ្នឹងយកមកធ្វើជា virtual យកមក convert ទៅជា virtual machine ហ្មងតអត់យកម៉ាស៊ីន hardware ទាំងមូលហ្នឹងយកមក convert ធ្វើជា virtual machine ហ្មងរួចទៅមានតែ type 1 hypervisor ទេដែលអាច support ជាមួយនឹងbare metal virtual machine ហ្នឹងគឺមានថា type 1 hypervisor បានចេះយកទៅ control hardware ផ្ទាល់type 2 អត់ចេះទេtype 2ដែលមានដូចជាអី VMware Fusion VMware Workstation VirtualBox អីអស់ហ្នឹងវាអត់ចេះវាអត់អាចទៅ control hardware direct បានទេគឺវាត្រូវការពឹងទៅលើ OS របស់យើងសិនបានបង្កើតvirtual machine បានតោះអ្នកគ្នាយល់វល់ឬក៏យល់Hello អ្នកគ្នាយល់ម្ដងទៀត component មួយរបស់ OpenStack ហ្នឹងគឺមានឈ្មោះថា Ironic ហ្នឹងគឺ bare metal virtual machine គឺជា component មួយដែលចេះចាប់យក hardware ទាំងស្រស់ហ្នឹងយកមក convert ធ្វើជា virtual machine អញ្ចឹងដើម្បីយក hardware ទាំងស្រស់ហ្នឹងយកមកធ្វើជា virtual machine បានគឺមានតែ type 1 hypervisor ទេដែលវាចេះ control ទៅលើ hardware បាន type 2 អត់ចេះ control hardware type 2 ឧទាហរណ៍ type 2 វិញដើរមិន type 2 ហ្នឹងឧទាហរណ៍ថានៅក្នុង virtual machine control ហ្នឹងរាល់ការងារទាំងអស់ដែលយើងធ្វើនៅ control ហ្នឹងវាចូលក្នុង control ហ្នឹង control ពឹងទៅលើកម្មវិធី VMware Fusion ហ្នឹងហើយទៅកម្មវិធី VMware Fusion ហ្នឹងវាមានវិធីសាស្ត្រមួយដែលគេហៅថា hypervisor call ដែល hypervisor call ហ្នឹងវានឹងទៅ call វានឹង convert ទៅជា call របស់ kernel ម្តងទៀត kernel របស់ OS ម្តងទៀតហើយទៅបាន kernel របស់ OS ហ្នឹងបានបញ្ជាប្រកាន់ hardware ឲ្យវា run បានយល់អត់បងប្អូនគ្នាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំបើកកម្មវិធីការ show មួយនៅលើ virtual machine យើងកំពុងគិតថា4x5 ស្មើប៉ុន្មានអញ្ចឹងវា convert comment 4x5 ហ្នឹងទៅជា hypervisor call ហើយទៅhypervisor call ហ្នឹងបានវាទៅ call ទៅលើ kernel របស់ OS ម្តងទៀតបាន OS ហ្នឹងបានបញ្ជាទៅលើ CPU ឲ្យ CPU ហ្នឹងកាលគេ 4x5 ឲ្យអាហ្នឹងគឺ type 2គឺមានថាវាមាន hypervisor call ដើម្បីពឹងទៅលើ kernel របស់ OS ផ្ទុយទៅវិញ type 1 hypervisor មកចេះ type 1 hypervisor ហ្នឹងគឺវាចេះ manage គឺវាចេះបញ្ជាទៅលើ hardware ផ្ទាល់តែម្ដងអញ្ចឹងបើយើងប្រើឧទាហរណ៍ថាបើយើងប្រើ type 1 hypervisor មែនជាលក្ខណៈ virtual machine មែនប៉ុន្តែអ្នកប្រើហ្នឹងគឺមានសិទ្ធិ complete control ទៅលើ hardware បានតែម្ដងយល់ខ្ញុំនិយាយអត់ខ្ញុំបញ្យល់ច្រើនពេកមើលទៅនិយាយខ្លីវិញ type 1 hypervisor run direct នៅលើ hardware type 2 hypervisor ពឹងទៅលើ OS បានអាច run បាន okay simple alright so let me answer your question why we use type 1 hypervisor inside the OpenStack because inside the OpenStack there is a component called Ironic the component name is Ironic and its function is for bare metal virtual machine. The word bare metal virtual machine here refer to the way or method that we convert the actual server hardware, convert that one into virtual machine. So, as you know, only type 1 hypervisor that can access directly to the hardware. Okay, so yeah. And that is why OpenStack require to use
KVM hypervisor, which is a type 1 hypervisor. Okay, clear, everyone? Sorry, so you said like KVM is a type 1, right? Yes, KVM is a type 1, but also Yeah. actually KVM can run both type 1 and type 2. Actually, the real thing is KVM can be type 1, can be both type 1 and type 2. Okay, so basically we're gonna have like a user interface where we can launch multiple VM with a type 1. Yes. Because actually for VMware is type 2 hypervisor, right? Yeah, VMware Workstation or VirtualBox is type 2. So just to summarize, so we're gonna use type 2 hypervisors or VMware, where we're gonna instantiate a machine that's gonna launch KVM, where we can run multiple virtual machine. Yes, correct. Okay. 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 Actually, I will teach you clearly about type 1 and type 2 hypervisor later. Okay, maybe a week after this week, or maybe any time. I will teach you clearly about type 1 and type 2 hypervisor. I will take the example TP of the type 1 hypervisor to show all of you. លោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមួយទៀតតកតងជាមួយនឹង Horizon Component វាគ្រាន់តែជាអ្នក provide UI ទៅឲ្យ component ផ្សេងៗអញ្ចឹង back end និង API របស់វាលោកគ្រូចង់បានរបៀបម៉េចដែរលោកគ្រូ back end API របស់វា back end របស់វាគឺ Apache ហ្នឹងហើយ បើ API ប្រហែលជាមាន API ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់វាដើម្បីទៅបញ្ជា component ដើម្បី convert ពី UI ទៅជា command line ទៅបញ្ជា component ផ្សេងៗហ្នឹងប្រហែលជាវាមាន API ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់វា បាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូ Right, so after you finish this point, I really suggest you to shut down your CentOS server and then take snapshot or close the virtual machine before you continue. Okay, because after this point onward, there are so many complicated configuration that if you make something wrong, it is very difficult to go back. So you should take snapshot after you finish installing the RabbitMQ. Now we are going to configure each component of the OpenStack one by one. លោកគ្រូកាត់មួយសិនមក Okay. អរលោកគ្រូ file ហ្នឹងលោកគ្រូមាន upload លោកគ្រូខ្ញុំមកនិយាយចឹងពេល config មិនតាន់លោកគ្រូ អត់ file ហ្នឹងខ្ញុំអត់ upload ចូលតចាំចប់មកព្រៀនចាំខ្ញុំ upload បាទចឹង So right now we are going to configure each component of the OpenStack one by one. The first one we are going to configure Keystone. Okay, Keystone like what we used to study before. That is authentication and authorization. So this component is backend is MariaDB. It's meant that this component depend on MariaDB in order to store data. So before we can configure the Keystone, we got to create a database for each component first. Like here, after you log into MariaDB, you got to create database for each component. In here, we got a database we create database for Keystone. And then we got to create the other table, the other user, and also define the password as well. Okay. And then flush privilege like that.
And then we got to install the Keystone component, yum enable CentOS OpenStack Xena, people and Power2. We got to enable 3 repository, and we install the OpenStack Keystone, Python 3 or OpenStack client, Python 3 ModeW SGI, and Python 3 O Authenticate to client, Open Authenticate to client. These are the package that you got to install. Okay. And then we got to configure the Keystone, which in /etc keystone.config. You go to line 441. You got to specify the memory card server. So you change from localhost to 192.168.11.10. Okay. Actually, the memory cache should be stay with the compute server. So in here, suppose that if you have a different server for each type of server, it's important if you install a control server in one server, you install the compute server in one server, like that. You got to point this IP address to the compute server. Okay, clear everyone? In case you have a different server for each type of server, so you have got to the one that you install the memory cache, you got to specify here. Okay, but let me ask you, what is this IP number and port number like this? What is this? It's endpoint right here. Great, perfect. This is endpoint, and this is where each component of the OpenStack can communicate with each other. Okay, thank you. Okay, everyone, clear? Like I mentioned before, each component of the OpenStack can communicate with each other where by endpoint. Okay, by endpoint. So endpoint here is the IP address and port number. ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើយើងបញ្ចូលអា component control ផ្សេងទៅលើម៉ាស៊ីនមួយទៅ compute លើម៉ាស៊ីនមួយទៅ storage លើម៉ាស៊ីនមួយទៅអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យដឹងថាដើម្បីឲ្យដឹងថា control server ទៅតាក់ទងរកអា compute server អីនៅណាគឺគេ specify កន្លែងនេះគឺគេកំណត់កន្លែងនេះគឺប្រាប់ថានេះដែលចង់ទៅរកអាម៉ាស៊ីនមួយដែលជា compute server ដែលមាន memory card install ហ្នឹងណា គឺត្រូវនៅ IP នេះទៅហើយទៅចូលតាម port number ហ្នឹងទៅដល់ហើយអ្នកគ្នាតន់យល់ Any question? No? Okay. Next, go to line 620 and you can specify the MariaDB connection info. Just like here, connection equal to, like here. So. And line 2507, provider Fernet. I'm sorry, I forgot what is Fernet. I will tell you later, okay? I'm sorry, I forgot about this one. And after you configure all of this,
you got to synchronize the Keystone service with the database with this command. Okay, this is how you synchronize the service and the database. And then you can initialize the key just like this, two command. Okay. អត់ទៅលោកគ្រូអានេះខ្ញុំសុំចេញមុនម៉ោងកន្លះម៉ោងលោក Okay, អត់អី បាទគុណលោកគ្រូ Any question? Actually, frankly speaking, even I myself, I'm not sure about all the command either. Some commands seem to be far beyond my understanding. Sorry. And that is why I told you to take steps up or clone your virtual machine first before you continue up to this part, because these parts are very complicated. Even though just one single command error, and the whole component will not work. អាហ្នឹងមាន lock អីអត់លោកពេលយើងដូចធ្វើខុសអញ្ចឹងគួរតែមាន lock អីសម្រាប់មើលថាយើងខុសអីអញ្ចឹង lock when you error, right? Yeah. I'm not sure about that either. I'm not sure about that either. But at the end of each component configuration, you should see your result. If that result does not work, and then you got to reverse back and try it again. Right. So here you initialize the key with these two commands. And the next one is define the controller host. Okay, export controller and equal to the IP of the control machine. Okay, control server. And everyone, please take a note. Every time that you restart your server, you have to enter this command here. This command again before you continue to configure other component. Okay, clear everyone? After you type this command, okay, after you type this command, you can continue to set up everything like that. But if you shut down or restart your server, as soon as you log in again, you have to type this command again before you continue to configure other component. Clear everyone? So the controller here is like a variable, yeah, like a variable, and this is the value of this variable, yeah. Okay, like in here, I define the controller equal to this value, and then I can use this variable in here. Okay, so every time that you restart or shut down your server, when you want to continue configure the other component, you have to make sure that you type this command again. អ្នកនរគ្នាតន់អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងសេ command ហ្នឹងហើយយើងអាចធ្វើ configure ណាអត់អីទេប៉ុន្តែឲ្យតែយើងហ៊ានតែ restart ឬក៏ shut down server ហ្នឹងនៅពេលដែលយើងបើកឡើងវិញគឺត្រូវតែសរសេរ command នេះម្ដងទៀតពីព្រោះអា command ហ្នឹងដូចរបៀបបង្កើត variable មួយអញ្ចឹងបង្កើត variable ហើយយើងយក variable ហ្នឹងយកមកប្រើនៅកន្លែង
យកទៅ configure component ផ្សេងទៀតណាតោះអត់ចឹងចាំអាមេនចាស់នោះបើកឡើង mount បើក mount ដល់ពេលមានថ្មីនេះបើកឡើង export controller បើកឡើង export controller អូខេ clear បាទលោកគ្រូ okay so remember after you restart you have to type this command again before you can continue to configure other component. Here we configure Keystone with a bootstrap. Yeah, just type this command. Type this command line by line, okay? Command below. Line by line. Right, so here we configure Keystone and Bootstrap, and you got to type this command line by line. Cool, Bootstrap កន្លែងហ្នឹងមានន័យថាម៉េចលោកគ្រូ Bootstrap កន្លែងហ្នឹងប្រហែលជា package មួយដែលវាប្រហែលជាដូចរបៀប back end របស់ Keystone ដែរមើលទៅ sorry វាស្មាន Bootstrap អីផ្សេង Bootstrap នៅពេលហ្នឹងជួនកាល configuration មួយចំនួនក៏ខ្ញុំអត់ចេះដល់ដែរគាត់តែ follow tutorial គេទៅបើដាល់អាហ្នឹងចាត់ទុកថាខ្មោចឲ្យចុះ Okay. And then we enable setting for Keystone and Apache. យើងបង្កើត link file មួយមករវាង Keystone ហើយ Apache. And last one we restart the service HTTPD. So, any question for the Keystone part 1? I know you guys are being vulnerable with this configuration. Yeah, me too. I'm being vulnerable too. And any question? I will try to answer any part that I can understand. So if you take a look at the configuration, most of the component it require a repetition of the process. We just have to create this MariaDB table for each component, install the component, configure, and then synchronize. Okay, these are basically the repetition process to install each component. Create table, install, configure, synchronize. And the next component, create table, install, configure, synchronize. Just like that. គ្រូពេលយើងធ្វើមួយហ្នឹងហើយយើងធ្វើមិនបញ្ជាក់ថាវា work. Not yet. After you configure part 1, you go to configure part 2. After like here, OpenStack project list. If you can see some sort if you can see the answer in here, it means that your Keystone work. If you list the project and there is nothing appear, so your Keystone configuration is wrong.
vôលោកគ្រូ ចឹងដើម្បីចង់ដឹងថាវាដើមត្រូវ configure មក stu ធំហ្នឹងហើយដើមត្រូវទៅគឺយើងនៅចុង component មួយហ្នឹងគឺមានកន្លែង test ដើម្បី list down ឬក៏ខ្ញុំឲ្យអីអញ្ចឹងណាបើ list down ទៅពិតជាឃើញ result ឃើញ resultat មកមែនអាហ្នឹងគឺអូខេដើរទៅ list down មកចេញមក error ឬក៏ចេញអីទេអាហ្នឹង check មើលឡើងវិញ Okay. So let's continue. I wish to have a 5-minute break, but that's okay. It is almost 3, so let's just continue a little more. And this is the configure Keystone part 2. But sorry, I have not write my tutorial into the standard yet. I just test the command and copy them into Microsoft Word first. When I have time, I will write this command into the standard like above. Okay. This is a configure Keystone part 2. We continue to configure the Keystone. So we create a Keystone configuration file here and type this command and type this content into that file. Okay, type this content into the files, and by the end, we will type this command OpenStack project list to list down the project of the Keystone. The word project here, it's like a the word project here is like a part or I don't know what I don't know what to say. Yeah, it's like a part of the key. It's like a part of the Keystone. Biết là project កន្លែងហ្នឹងដូចរបៀបសម្ដៅឧទាហរណ៍ថាក្រុមហ៊ុន cloud មួយធំមួយអញ្ចឹងអា project ហ្នឹងគឺសំដៅដូចរបៀបសម្ដៅថាមក service មក block នេះគឺប្រើសម្រាប់ប្រជាជនមក block នេះអញ្ចឹងគឺសម្រាប់ប្រទេសមួយហ្នឹងអញ្ចឹងយល់អត់ project ហ្នឹង Yeah, project here is like that. It's like a part of the OpenStack. Sorry, it's like a part of the Keystone for particular server or particular client to use. Okay. And next part, we got to install Glance. Like what we used to study before. Glance is a component of the OpenStack responsible for image. And the word image refer to operating system or the OS of the Angstrom. Okay. So we got to configure like that. OpenStack user create domain default project like that. Glance add into role like that. Configure all of this. And then we got to log into the MariaDB in order to create database. You see here, create database Glance and flush the privilege like that. And then install like that. And then configure the Glance configuration just like this. Okay. Just point out the database or whatever. Here's the token. So you can see each component have a different endpoint. Like in here, to authenticate, we use port number 5000. For the memory card server, we use port number 11 to 11, like that. So these are the endpoint of each component. Okay.
configure just like the rest. And then we got to add the image. We got to download the image from the internet and add into the Glance. In here, I'm going to test with this image first. Yeah, I'm going to test with two images first. The first one is Sierra OS, and the other one is Ubuntu server. Right? You can download from my Google Drive here. After you download it, you got to copy this image file into your control server. Okay. And then you can add this image into Glance. Open stack, image create, Sierra OS like that. Well, I think I should pause here. I will share this tutorial to you soon, and when I have time, I will update more and more. Okay. And sorry for this part below. I have not written it into the format yet. I will check it later. Any question? Hello. Chúng đang thả configure nó viện vòi vo tích tế. Yeah. No. Lúc hữu nhưng xua API version 2 hay version 3 ហ្នឹងខុសគ្នាមិនគ្រូហើយមានអា version 1 អត់គ្រូ Trong số component មួយណាដែរ Keystone គ្រូ Keystone ប្រហែលជា version 2 ហ្នឹងប្រហែលជាសម្រាប់ Keystone ពួកក្រោយហ្នឹង Keystone សម្រាប់ពួក Zina ពួកអីហ្នឹងមើលទៅ component ហ្នឹងតាម version របស់ OpenStack ហ្នឹង component ហ្នឹងវាអាចកែប្រែ sub component ឬក៏ back end របស់វាកែប្រែរហូតក្នុងហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងបើយើង present យើង present យកអា version ចុងក្រោយគេទៅបាទលោកគ្រូ លោកគ្រូចង់សួរពីកន្លែងsub component របស់component មួយហ្នឹងលោកគ្រូមានដូចលោកគ្រូបានប្រាប់ដូចជាមាន API និង back end អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ API អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែយកឈ្មោះដែលវាប្រើប្រាស់ API component ហ្នឹងវាប្រើ API គេយកមកបង្ហាញចឹងមែនលោកគ្រូក៏យើងត្រូវយក code យកអីមកអូមិនដល់ដាក់យក code អីទេនៅក្នុង component មួយនោះប្រហែលជាមាន architecture របស់វាមាន architecture ថានេះ component sub component នេះ connect មកនេះទៅតាម API មួយនេះប្រហែលជាមានរូបរបៀប diagram អីអញ្ចឹងយើងអាចបង្ហាញទៅរូបហ្នឹងយកមកបានហើយបាទលោកគ្រូបាទអរគុណលោកគ្រូ
Okay, so if no more question, we can take break now. And sorry that I have not update my tutorial on time because to make each to create each one it takes such a very long time. I need to test the command first to make sure it works and then copy into Word, write into the format like that. It takes such a long time, but I will try to finish it soon. Okay. លោក Okay, គ្រូ so ខ្ញុំ thank សូម bye ខ្ញុំ bye សូមសួរសំណួរមួយទៀត bye. សម្រាប់ Horizon វា provide 3 dashboard ផ្សេងៗគ្នាមាន user dashboard system dashboard ហើយនិង setting dashboard សម្រាប់ user dashboard សម្រាប់ user system សម្រាប់ administrator សម្រាប់ setting វិញខ្ញុំអត់សូវយល់ថាអា setting dashboard ហ្នឹងប្រើដើម្បីអី setting dashboard ប្រហែលជាប្រើដើម្បី configure virtual machine មួយហ្នឹងមើលទៅប្រហែលជា user មួយហ្នឹងនៅពេល admin ឬក៏ user ហ្នឹងប្រើ setting dashboard ហ្នឹងចូលទៅ control ចូលទៅ check មើល progress របស់ Angstong ហ្នឹង stand ហ្នឹង បាទ យើងប្រហែលជាអាចកន្លែងមានកន្លែង function configure hardware ទៅឡើង RAM បន្ថយ RAM អីចឹង បាទលោកគ្រូអស់សំណួរឯងលោកគ្រូអរគុណច្រើនលោកគ្រូ Okay so see you again on Thursday okay ជម្រាបលាលោកគ្រូ ជម្រាបលាលោកគ្រូ អរគុណលោកគ្រូ Okay bye bye